Mantap. Udah, ntar aja dah. Baru kita terusin lagi. Apa? Kayaknya ya Allah. Ini amat yang punya coet. Awas meting mata. Ya, ini. Masya Allah, makanan ntar pakai daun pisang lu ya. Nampol banget ini Bang Giting ya. Ya udah, makan makan. Mau pakai lalap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, saya di sini mau masak tuh atau menggoreng jengkol sama teman-teman, ini mau makan katanya. Di sini katanya mau masak apa ya? Atau menggoreng jengkol di oseng. Udah belanja launya ini. Coba kita lihat ya nih launya nih. Apanya? Bahan-bahannya. Tuh, tadi udah belanja. Udah beli jengkol ini. Jengkolnya beli. Oh iya bener, timun, jengkol. Nih teman-teman. Tuh, ntar kita mau digoreng katanya jengkolnya ini. Ada timun juga. Bentar kita nungguin siangin ya. Tuh, ini bagian pemasak. Lagi masak, ini jengkolnya lagi mau disiangin. Tuh, jengkolnya lagi disiangin, dipotong-potong. Dipotong. Mau digoreng ini. Nah, goreng apa ini? Goreng jengkol, Pak. Kenapa goreng jengkol? Maksudnya di oseng apa di apa sih? Di oseng lah. Di oseng, Pak. Tuh, iya. Lagi disiangin jengkolnya, terus dicuci. Nih, dimasak. Ini. Oh. Tuang biasa aja. Lah kok ini dari mana, Bang? Ini habis ini, Bang. Beli air. Beli air ya, buat acara masak makan-makan ya. Makan daunnya jengkol aja tuh, udah beli airnya. Gue udah jemput lu, Kek. Katanya kerja enak. Tar dulu. Gue jadi dulu. Ini gue tuang dah. Tuh, ntar ya kita nungguin lagi nih lagi. Lau-launya lagi disiangin, tuh ntar baru kita iniin. Tuh teman-teman yang tadi, yang nyangin tadi pertama lagi beli cabe, katanya kurang cabenya. Mau beli cabe keriting, jadi digantiin tuh sama yang tadi beli air ini. Sekarang dia yang nyangin. Nih bumbu-bumbunya ada apa nih? Cabe, bawang merah, tomat, sama cabe anu nih, cabe setan namanya nih ya. Soalnya lagi beli lagi cabe keriting katanya, Mak. Nih jengkolnya tuh lagi dipotong-potong. Yang bener, Bang. Kayaknya nyanginnya awang amat lemparinnya ya. Anu satu dipotong tiga. Ih, nampol banget ini. Udah, Bang, ini. Udah, Bang, kelamaan nungguin nyangin mah ntar aja ya, kali udah anu mah tuh. Apa teman-teman ya, tuh kita mah namanya lelaki semua. Masaknya kulitnya kagak dianuin lagi. Emang kagak kan ya? Sebenarnya enggak emang ah? Sebenarnya? Sebenarnya mah terserah sih, masing-masing Iya, selera. terserah ke selera ya. Tuh kita mah ya males kali bersihin kulitnya, udah begitu kita potong, ntar gue copot sendiri ya. Betul. Nah, iyalah kita mah yang penting udah perut keisi, kenyang. Alhamdulillah rezeki hari ini. Coba lihat mana yang tadi beli ini. Oh, cabe itu berapa duit cabe? Yang baru pulang. Si Demplon. Tawain gua. Tuh. Nyangin bawang, Po. Bawang lagi disiangin. Bawangnya disiangin dulu, Po. Kalau bawangnya diulek apa diapain sih, Gun? Diulek, Bang. Agak dipotong-potong ya. Sama saya, Po, nih, Po. Tuh. Nih. Melas sama saya. Iya. Mintanya melas amat. Po, saya nggak ada yang masakin, Po, nih. Masak dek-dek mulu, capek. Oh, iya ya. Kalau sama saya mah kali empok sakit juga. Saya bisa masak ya. Saya bisa masak. Nah, iya. Puguh ah. Iya, Po. Aduh. Kayaknya lagi mahal kali cabe emangnya. 9.000 ini, Pak. Orang musim banjir kali ya. Kalau goceng kali dia wajar segitu ya. Kata campur, Bude, sama cabai-cabai keritingnya. Ini kalau kita nggak ngucap pakai bawang, nggak dipakein bawang. Jadi lu bilangnya cabai sama bawang itu. Lah, pantas kali kasih dikit cabenya. Ini coba gua Katanya cabai. gini, udah beli 9.000, pengennya double. Bawang Iya. ongkok, keriting ongkok. Maksud gua kan keriting juga sedikit ya, gak apa-apa, orang buat anu doang ya. Merah-merah. Ya, cabai keritingnya kagak, cabai setan semua ya. Kalau di sini namanya cabai setan tuh yang kecil-kecil. Tahu udah tempat lain namanya sama nggak? Cabai setan sama. Sama ya. Ada yang lebih setan. Iya. Itu berapa liter masak? Dua. 2 liter? Dua. Gua meluber. Dua anu apa tiga liter? Tiga gatok. Tiga batok. Tiga gelas ya. Tiga gelas ya ukurannya. Iya, itu udah dan ntar aja. Ini masih lama banget nyangin ah, tuh jengkolnya. Belum dicuci, belum dianin, tuh ntar aja. Kalau giliran lagi goreng baru kita terusin lagi ya. Wah Allah, 300 lagi dia, Mak. Jangan buat makan tuh pahit makan itu. Tapi dimakanin aja. Teman-teman, ntar baru kita lanjutin lagi ya. Kalau giliran masak. Bawang lagi mau diulek. Tuh, mohon maaf karena kita nggak punya coet, jadi di ini aja. Yang penting kita mah anu ngulek. Penting halus ya. Kalau yang kagak bisa kok, ngulek beginian. Iya. Banyak juga nih. Tuh teman-teman, tuh kita ulek cabenya ya Allah. Gini amat ya punya coet. Kayak apa? Awas meting mata. Udah kayak ini ya, Ding. Hmm? Udah kayak ini. Pedes kali ini? Enggak. Apa nih pedes banget pasti. Teman-teman ya, dia lagi ngulek itu tuh. Saya mau nyari kayu katanya ono. Tuh kita mau nyari anu dulu ini. Kayu. Mana orang ah? Kita nyari kayu orang ah. Nih ya, kita mau nyari kayu di kebun. Tuh, kita mau nyari kayu nih kebun tuh. Kita masaknya ntar di situ. Nggak ada bang kayunya ini. Demek. Mau nyari kayunya ya, itu ada. Aduh. Nggak ada kayu bang. Nah itu tuh yang gede tuh, Ting. Ntar kirangi. Kita anuin kebulin kan adem. Tuh kayunya sini habis hujan basah jadi kayunya. Bingung udah nyarinya dah di mana ini. Wow, kucing. Tuh yang ulegan tadi. Tuh berhubung kayunya basah jadi ngebul banget. Tapi ini lama-lama tuh nyala ah ya. Walaupun ini soalnya habis hujan dibel banget nih, debel. Tuh. Masak di kebun. Ada kucing. Ada dia udah lengkap. Makanya kemari bawah itu. Jalan sini. Dodol. Beli. Nih jengkolnya. Itu apa sih namanya? Minyak, Minyak. ah? Wah, Allah, minyak apa ya buat ini ikan cupang kok hidup taruhin tuh. Serem, Bang. Allah. Jengkol lah siap mau digoreng. Tuh jengkolnya. Lah, kok dipisahin? Kagak, itu buat naruh itu entar. Oh. Udah matang ini ya? Diangkat di bokor namanya ini. Namanya bokor. Rantang. Rantang kalau bahasa anunya mah rantang. Di sini bokor. Masya Allah ngebul banget. Wah, apinya lah tuh mantep penting. Ya sableng amat ya api dong. Keren. Kerennya sini. Ya dan salam lupa ya itu. Ini loh kok. Anu mendem. Mendem apa sih itu? Ngono. Mendem. Oh, kan. Sebelah sini bang kamu. Muter lagi. Anginnya kan pindah-pindahan. Orang cabai bawang ah lagi di oseng. Wih, lagi di oseng. Keren ya? Oh. Tuang. Masya Allah, makanan ntar pakai daun pisang lu ya. Makan bah, makan bah. Sudah siap, udah digelar, Bang? Udah. Oh iya, ntar makan Dayurnya mana tahu belum nyampe nyampe. Daun ntar kali. Udah matang, Bang? Tuh, guys, sudah matang. Ah. Oh, udah matang. Panas pating. Tunggu ya tuh. Naik motor kayaknya lagi di motor deh. Nih, Bang, siap-siapin. Bang, kita mangan. Kita mangan karo jengkol goreng. Tuh, jengkolnya. Bang Edo kali ya? Tuh teman-teman, kita waktunya makan. Tuh sudah mateng jengkolnya. Sekarang tinggal makan. Nampol banget ini Bang Giting ya. Ini udah makan. Mau pakai lalap? Makan Bang Dagul. Apa nih? Makan ayo. Ya, siap. Cukup deh ya, ini lu nganin dulu. Benar. Buset. Juga. Iya Bang, ntar. Tuh lagi pada makan Bang ini. Makan, Pak. Allah. Oh, makan, Pak. Ya. Makan ya, teman-teman, makan semua ya tuh. Makan, Pak. Makan, Pak. Mantap ya? Mantap kan Bang Giting? Mantap. Sebenarnya ada suara apa ini? Ini loh kah? Sayur asem juga. Nasi pakai anu. Tuh ada air juga di mini lain di mangkok. Sisa ini, sisa. Sisa ya. Udah makan, nikmati sejengkol goreng karya sendiri. Masih kalau mau buang sayang, Ting. Sayang lah jangan. Ayo. Buat saya glek. Iya ya. Makan, Pak. Ayo teman-teman dah ya, begitu Makan aja. dulu. Tuh video dari saya ya. Tuh lagi Halo. pada makan, kita mau ngikut makan dulu ini. Tuh, jadi begitu aja teman-teman. Makasih ya. Tuh, makasih yang udah mendukung channel saya. Tuh saya ucapin banyak terima kasih. Semoga dikasih kesehatan semua. Jangan lupa teman-teman dukung channel saya lagi ya. Tuh, jangan lupa subscribe ya. Like dan komen. Terima kasih dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.